Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seluran begulai enggau kami ba Iban. Dibacha terus ari studio BRTM Kuching, Iban saritu. Hari Minggu 28 hari bulan 12 2025 begulai enggau aku Kelvin Dian. Kitai ngepuka Iban enggau berita tu. Sarawak ngerikutka penyulut ti manah ba pengawa ngemansang sereta nyendiaka ai ari baruh langgur pemansang Malaysia ke-12 enggau bayar alternatif. 301 projek udah tembu dipejalaika. Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen, Dato Sri Julaihi Narawi madah, penyampau nya mungkur 407 projek ti udah dikemendar ti dipejalaika ngena anggih belanja 4.6 bilion ringgit. Lalu 106 projek ke bukai agi ba mayuh bengkah renggat dipejalaika. Ke taun 2026, 597 juta ringgit agi belanja udah diungkup kena bejalaika projek nyediaka ai ari baruh langgur pemansang Malaysia Lupar ke-12 enggau bayar alternatif. Bejalaika langgur besai nyediaka ai enggau sistem grid ai Sarawak mega ngayanka empas ti manah. Diatu 71% kandang endur ba menua pesisir udah bisi ai enti dibandingka 61.9% ba taun 2018. Ba pasar besai 99% kandang endur udah bisi ai. Tu ngujungka pukul rata kandang endur di Sarawak ti udah bisi ai diatu manggai 85.6%. Berebak nya, Dato Sri Julaihi madahka Opis Menteri iya ba taun baru tu ila naga deka bejalaika abis nadai 140 projek nukar pait lama di serata Sarawak. 111 ari projek nya deka dipejalaika Opis Nyediaka Ai Menua Pesisir JBAP. 29 projek dipejalaika Sarawak Water enggau 12 ari nya ba wilayah selatan, 3 ba wilayah tengah enggau 14 projek di wilayah utara. Naka kediatu 23 ari semua projek nya menung ba renggat pra-kontrak. Kenyau ari inisiatif nukar pait lama berengkah dipejalaika ba taun siti nyin tadi, 23 projek udah tembu. Tu nyengkaum pengawa nukar pait lama sepemanjai 52.8 kilometer lalu 33 projek nukar pait sepemanjai 200.7 kilometer benung dipejalaika. Semua projek ke udah tembu sereta benung digaga mungkur agi belanja 144 juta ringgit. Perintah Sarawak udah ngemendarka 1.1 bilion ringgit dikena nganti 2,740 kilometer pait lama di serata menua tu. Pengawa tu deka dipejalaika berenggat-renggat dalam timpuh 5 taun berengkah ari taun siti tu tadi. Tuju iya deka ngangkatka pemanah pait sereta ngurangka tikas ai ti enda produktif, NRW, di Sarawak. Opis Pemansang enggau Nyaga Tanah, LCDA, komited ngemansangka perumahan pintar ungkup rayat. Pengari General Manager LCDA, Zuraimi Kushaili madah, tu kena nyediaka rumah ti kondusif agi sereta moden. Perumahan Spektra di Pengentap Pendiau Sungai Bedaun, Santubong bisi disediaka tangki ai tambah. Tu dikena nentuka ai meruan bisi ke guna mensia mayuh kelimpah ari ngena kuasa solar di Betong. Rancangan Malaysia ke-13, LCDA terus diamanahkan oleh Kerajaan Negeri Sarawak untuk melaksanakan beberapa program dan projek yang kita harap dan percaya akan memberi kesan yang amat positif dan baik kepada rakyat negeri Sarawak. LCDA mega deka ngemansangka perumahan rayat di Padang Kerbau, Miri ba taun baru tu ila. Zuraimi masuk ke jaku tu maya program bowling begulai enggau media di Kuching. Program tu diatur kena ngerapitka kaul kerejasama antara LCDA enggau media. Berebak nya, Pengurus Kanan Hal Ehwal Korporat LCDA, Saiful Bahari Amram Ramli madah, semak 60% ari semua 209 buah rumah projek pengetap pendiau Sungai Beduan renggat keterubah udah alai diau sedak tu ari tuai ruang bilik tambah ari projek Daruhana. Renggat kedua projek tu diandang berengkah dipejalai ti mungkur pengawa ngaga 208 buah rumah. Sekeda projek skin nangkir genturung pendiau mega benung dipejalaika LCDA nyengkaum ba Gedong, Sebuyau enggau Lawas. Projek tu sebagi ari pengawa ti enda ngetu ari LCDA dikena mantu nyediaka rumah ti ulih dibeli rayat kelebih agi ruang bilik ti bedau bisi rumah kediri empu. Untuk memastikan pada tahun hadapan dan juga pada menjelang 2030 kita dapat menyediakan rumah dan menyokonglah kerajaan untuk menyediakan perumahan yang tersusun, teratur dan juga lengkap dengan utiliti dan juga infrastruktur. LCDA sebuah opis ke diempu Sarawak enggau tuju ke pemansang sosioekonomi menua nengah pengawa ngemansangka tanah. Dua teras dagang besai LCDA iya nya pemansang harta tanah enggau kebun bedandang besai. Sandar komitu se bau no bauku jalinkan perpaduan. Saya tertarik dengan segulai sejalan. Saya nak pastikan moto segulai sejalan ini jadi moto di negara seluruh Malaysia. Maknanya di mana-mana saya pergi, bila bicara soal kesatuan, perpaduan, bekerjasama, perkuatkan, maka saya akan sebut segulai sejalan. खत्म करो दुश्मनी मिटाओ विवाद सद्भाव की हवा बह रही है นายรักชายความห่วงใยความใส่ความเข้านาขอพระองค์ทรงพระเจริญ Bertemu baru. Christmas mengkang disambut komuniti di Sarawak. Di Long Lama, penatai lebih 2,000 ekorang udah ngelicah kagi rumah terbuka Christmas di diatur Adun Telausan Dato' Dennis Ngau. Ia berasa gagal laban program tu muncul ngempuruk rakyat pupurabang bangsa di Telan Usan. Tumandangkan rakyat meruan berserakup dan jadi pugu pemansang kandang menulu. Pengelantang rabang bangsa ti hidup segulai sejalai megak. Jadi perkara ti berguna ngagai penegak rama bakandang Telan Usan. Jadi kita adakan majlis ini sebagai platform bagi penduduk Telangusan untuk datang berhimpun, bergembira. Sebab inilah dasar kekuatan kita di Telangusan. Walaupun kita daripada pelbagai-bagai kaum dan etnik, Cina, orang Ulu, Kayan, Kenyah, Kelabit, Penan, Iban dan yang lainnya, tapi kita tetap hidup rukun. Inilah sebagai asas pembangunan yang ada di Pekan Long Lama ini. Pengerami nerima pengabang hari Christmasnya diatur by SJKC Kiti, Long Lama, kira 3 jam pejalai hari Bandaraya Miri. Perkara pelajar serta lumba ngau main, patut belajalai bergulai ngambil ke pemansang nembiak oleh mansang ngau holistik. Dengan ke siku-siku orang berpengerai, buat tubuh ngembuan peminta rundiang ke ulah di mana. Direktur Pelajar Sarawak Omar Bali Madah, umur raban nembiak ianya renggat ke pemandu mana dengan nampak pelasar penghidup di tegap. Ngemeran ke gaya penghidup ti berpengerai nengah lumba ngau main, ukai lagi dipilih dan jadi utai ti diguna. Raban nembiak tinggal masuk lumba ngau main megak, ngujung ke sida belajar ngatur rundiang, nampak pengarap hati diri serta berdisiplin. Omar terjepian nyemetak madah ke sukut akademik, na uliah dilengkak laban pelajarnya di pelasar penghidup siku-siku orang ngau menua jemah. Upis Pelajar Sarawak seluruh nyukung penyulut akademik ngau kawan nembiak dalam lumba ngau main ti setimbang. Tuliang ada ke siku-siku orang ti bersemengkiah serta sedia napi pembar jemah ila. Yang mana bunyinya maya berjadi ke pekit tertutup main bor belia Petronas PYFCL 2025 di Kuching. Berbagainya 500 ekor nembiak ngari ke 20 tim kategori baru 14 tahun ke 16 tahun bisi ngau pekitnya ke diatur pengalaman seminggu nyentuh 3 hari bulan 1 tu ba Stadium Sarawak ngau Stadium Negeri Kuching. General Manager Petronas Sarawak, Puan Norasibah Muhammad Rabu, bah teks cakuya madah ke pekitnya ukai semina pekit nguliah ke gelar champion aja dan jadi pelasar kemuguna untuk pemasang membor barambat nembiak. Tembaga nyediakan awak alai ngemansang ke pengelandiak nembiak berlumba ngemainnya ngau meruan. Yang megang nyematan madah ke pemansang nembiak dengan lumba ngemain yang disebagi hari komitmen ke tempoh panjai Petronas ngagai komuniti. Julu arti company itu ukai semina dekat ngadakan atlet dengan membuat prestasi tinggi dan mega dekat nempak nembiak tiba disiplin, ngembuan integriti serta ngembuan nilai lumba ngemain ti tegap. Teks cekuya dibaca pengurus kanan Petronas Sarawak Nur Azam Abang Zawawi. Siku lelaki peranak menua di Miri rugi lebih RM200,000 pengudah kena tipu ngau pengawak beranak ke pokok dalam online ti enak amat. Kepala Polis Pelilih Miri SCP Muhammad Farhan Lee Abdullah bersemengkah penerang wadah lelaki ke berumur 40 tahun tu gawak berkompani luar. Modus operandi sedikit yang ngau cara ngasuh mangsa beranak ke puku bak saham China. Mangsa udahnya diberi untung dikena narit hati, ngambil ke terus beranak ke pukunya. Teganya mangsa udah 10 kali transfer duit ngagai akaun bank ti diberi suspek kau penyampau RM238,000. Mangsa nemu diri kena tipu pengudah nadai ulih ngeluar ke untung hari pengawak beranak ke puku tu. Report polis udah digagak kena 25 hari bulan 12 tu tadi. Tenaka berita Iban ke pagi tu, Salam Malaysia Berani. Ngau tu aku Kevin Dian madah kediri mupuk dulu. Terengkah di kerangan renjan Ambun belayar midang Air beradu ngejang Dayang bintang Terkesai gak bungai lalang.